you, tú, you, tú. In Spanish, we have two words for the word you. For people that we know well, like friends or family, we use the word tú, tú. To be, estar. To be, estar. In Spanish, we have two words also for the word to be. When we're talking about well-being, in other words, how you are doing, how you are feeling, we use the verb estar. To be, estar. You are. With the verb estar, this would be tú estás. You are. Tú estás. Estás. Put the emphasis on the last syllable. Tú estás. Tú estás. You are. Tú estás. Tú estás. How? ¿Cómo? How? ¿Cómo? How? ¿Cómo? Now let's put this all together and ask the question, how are you? With the informal you. How are you? ¿Cómo estás tú? How are you? ¿Cómo estás tú? How are you? ¿Cómo estás tú? The subject pronouns, and particularly the subject pronoun tú, is not necessary in many cases, and many Spanish speakers will simply leave it out. So they may ask the question, instead of ¿Cómo estás tú?, simply ¿Cómo estás? How are you? ¿Cómo estás? The ending of the verb tells me that the subject is tú, so it's not necessary. ¿Cómo estás? How are you? ¿Cómo estás? If someone asks you the question, how are you, and you respond and you want to say, and you, in Spanish we say, ¿Y tú? ¿Y tú? I am. Yo estoy. I am. Yo estoy. Or simply, estoy. The subject pronoun can be left out. I am. Estoy. I am. Estoy. Fine. Well. Bien. Fine. Well. Bien. Fine. Well. Bien. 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 Put it together. I'm fine. I'm well. Estoy bien. I'm fine. I'm well. Estoy bien. Estoy bien. Estoy bien. Estoy bien. It's always nice to say thank you or thanks. Gracias. Thanks. Gracias. Thanks. Gracias. Spanish speakers are generally very polite, so gracias is always appreciated. Thanks. Gracias. Do you remember how to say and you? ¿Y tú? And you? ¿Y tú? And you? ¿Y tú? ¿Y tú? I'm fine too, thanks. Estoy bien también, gracias. I'm fine too, thanks. Estoy bien también, gracias. Notice también is the word too, the two with two O's in English, meaning also. I'm fine too, thanks. Estoy bien también, gracias. Just a quick review of what we learned in this section. The informal you, tú. How are you? ¿Cómo estás? I'm fine. Estoy bien. And you? ¿Y tú? I'm fine too. Estoy bien también. Thanks. Gracias. The verb to be for well-being, estar. So again, a very nice little conversation you can have here. ¿Cómo estás? Estoy bien. ¿Y tú? Estoy bien también. Gracias.